Thau reymei khou ai Ravguangc tu thungc ku e. Kalammei thu tau ai tingkum hei rik tachat ta gut bam e. Ravguangc rui pum gaymei tiilou bam e. Ravguangc lat sa khang ni Ravguangc rui na katiulouna bam e. Atuang class fellows thaumei, officer nunc, leader dadaihmei nunc ni ahu tarey kan the. Kum e tiki Ravguangc rui sai nganvna ta piulouna bammei khang ti hei Ravguangc tu thungc kumei tuang the. Nzianmei guay sei hei, ramei church rui na, nangniw tuang pastor, doctorate ni nai, experience sw gaymei, pari gay gaymei rana bammei tuang pari tei ranimei phaan khang, kanei rui na kadaw chamei tiiloumei khang ta, kanei tei ni thungc kumei tuang the. Kumna sei hei, ai rui ranimei pari hei, heidi daic kanmei ringbam ta, aniu rui na thow su, thow saklou mak ge thei, tabui kumna aniu duan nina cho, twmei lat tei, pui tei, base swna ai ra puni. Sei hei ramei church na gandauh nunc tuang tingmik ni observe sw lana, kaniw ta chakhwang swlou lana, kaniw khang kaipat tii lana, akhang ni gandauh the twna kaipat tii kazauhlou bam e. Heikummei tuang taanv gaymei taanv bammei hei, mpeyna gaymei taanv e. Nangniw panty lungsing ngalungmei ta kahaw the. Kaniw, nangniw hei church tuang, aniu district tuang pumtan e, twna chakhwang swlouna bammei hei pastor, deacon nunc guay tini thungc ku e. Heikummei tuang taanv hei church baihmei taanv bammei ta how mak ge. Heikummei tuang taanv ramei church na taanv bammei ta, taanv suina taanv bam o. Ganvsw gandauh nunc guay nangniw ni, Ravguangc suaihiam buna lou towmei nunc swna, panty lungsing a, panty rarih gayna, lungmei sw diu. Nangniw tuang ravsuai kaguay hei, Ravguangc rui chulouna, Emmanuel Church tuang kaikhunc kathuic khou, maansei kathuic khou, suaihiam buna phungmei poupei nunc sw pu diu twmei hei, apai hang rui, atuang kaikhunc pa hang rui ni, mi lat hei samei tuang the. Ibria tuang 26 khou rui 27. Kalam thu nchumhmei tei thay tang lana, aniu thayna thayna paap taanc bam e thei, aniu paap khaeng kuak dat khang ramhbaihmei mak khe. Mi kumhmei nunc tei thu guang nimei latzan khatni Ravguangc ta nuh makmei nunc ta swmaan nimei mei ta tei ping a nkhwan bam khang na di the. Papa kamei nthanmei Ravguangc latpaan khou rui na Ravguangc tuang suaihiam kathanc aniu khou tiilou duangmei sw pu diu. Duini khou huayney khou, Apu ni hymdaihmei sw kan diu. Nang tuang church lung khou hei nang rui nzianlou puna, nang tuang lat katinna kadamlou cham khang nunc ai ding bam e. Asi aba lei kaguayna ti hei nang rui swn thanna piu kuluilou o. Bumaengh nzianmei nunc guay tei ni nang rui kahylouna, nang tuang lat hei loulou ngam khang, nang rui aniu kaguayna ta aniu lungning laalou pu diu khang, nang lat sw ngam diu khang, loulouna piu thay diu khang, nang tuang suaihiam tiilou twna, kaloumeipu Jisu church pi kuakna zaeng khou thungc ku nai tuang the. Amen. Gay the, ai ding thaumei ravkai guangmei ganv khou mpeyna observe sw e. Nangniw ravkai khou suina ku bam de. Kum e tiki ai class 7 khou, Sirarakhong khou church tuang school khou guang ku e. Hei khui tei bammei tuang experience khat nai e. Mi kiu, hei rammei hei Sunday the, Sunday di the. Hei niw hei, kang hiu kani thu ravkai pading the. Kang hiu mak khou rui na, bu layna chabun nunc ravkai thunc padik. Kang hiu thena aniu ravkai, kaniw lat thay mak khang sini patmei ganv khou, dungpui bam mak khe. Dung padik the. Heikum bam, heikum bam ta thaylou e. Heikumna tingkum asaekc mak thangc tei, ai rui na Serial khoumei saekc ta than dat tiki, aniu taw ni kumna ku bam de, ta kumna sa e. Aniu aramei ta daramei ning lungsulou puriu, lungpumlou puriu, ai sana bammei hei, aramei church hei, mbu alayna suaihiamlou towmei ta kahawpui zaeng khou ruina, Emmanuel Church hei, meic guayna khang, kazanc kauhmei church building ni gaymei the, heikumhmei tuang gun hei mbuna lou towmei ta kahawpui zaeng khou ruina, ravkai kumei hei, aniu, kunina ku khang kage nai e, zayna ku khang kage nai e twmei tei, ai ndauhlou, so, katiuloumei tuang e. Nzianmei nunc guay, aniu Christian swmei hei ramh khat si khang ramh e. Tingkauh guang khang de. Ramh khatna khang si ramh e. Kummei tiki ntaw tuang ganv khou, Zeliangrongmei tu khou ni, mbu lay nunc Ruangmei nunc tuang Christian lulung hei zauc e thei ai mpeyna alung kabiu e. Nzianmei nunc guay, aniu Baptist Christianmei nunc ruina, Ravguangc hym ta thayna thayna, aniu Ravguangc lat piu mak nga bam e. Ai mpeyna alung kabiu e. Tabui kum ni cho twmei hei, kakhanhna mi tuang purit hei nai bam e. Tabui kumna, Christianmeipui nunc rui, kakaikhun khou zauh zaeng makmei, zauh suak makmei nunc rui, suang bam gay the tu e. Num thangc de tu e. Tabui tuang sw ni, Christianmeipui nunc rui, zingbangc zingbangc guat ri thei, town khou guat ri thei, ta kai ni thei, dukan lalouna laa mak gay e. Mi tei ai lwmsi e. Drug hei mphamh the. Chabuan nunc guay ta kumna sw amai bam e. Mpeyna alung ryanra e, nzianmei nunc guay. Tabui kum bam de cho. Taw hei papa kamei Bible bam ta aniu sw the ni. Kanu kunamei guay sw kamei guay ta ningtow o. Ravguangc tuang lat hei, Bible lat hei, mi tuang Bible hei warning e de. Arui kumna lou daw the. Warning. Aniu rui pa na sw rina pa twna e. Ai sa dau kumna lou taw e, Ravguangc tuang lat hei. Ravguangc lat piu o. Ringhmei nai e. Suaihiam nai e. Piu mak ge tei thu. Piu mak ge tei thu. Mi nunc guay khou ta chamdaloumei. Ravguangc tuang lungpuam mei kum nai e na sa tuang de. Mi khang suang ping damei mak khe. Nang panty, apanty tabui khou, tabui kumna lung bam cho twmei ai mpeyna alung ryanra e. Pastor deacon nunc guay ruina Sunday pum pari rou bammei na the, chulou mak kum the. Phiang liang the, kuaymei la kumna ni. Ai mpeyna alung ryanra e. Ai, anac ganv padeih khang, kaniw tuang ringc bam khang, kalum e. Ping e. Akhou kaikhunc tammei tuang experience ruina ata hianlou e. Mi ta rui hianloumei kiu kumna, mi ta sum baanv khwan tammei e. Kummei tiki Khrista khou lwmlou mak ge tei thu, anac nunc guay ta ni, ai tingkauh guang sini, guang ni tuang lam thena. Hei lungning ning patmei ganv khou alung thu thang rui kadun pat tuang de. Nang phu, mi lungning khou rui pat na mi dui key e, nzianmei nunc guay. Mi tei the, aniu tingkauh guang khang Christian sw bam tei ra mak cho. Ai tingkauh guang sini, anac nunc guang mak the kum ni cho twmei, atuang purit daihmei khat e. Hei tan ram e, akai nunc guay hei, latpiu makpui zaeng khou rui, alung ryanrana bam e. Nzianmei nunc guay, mi tuang purit hei aniu khou nai de. Mi tuang purit hei aniu naina kalum bam de. Ravguangc rui na, hei di daihmei salvation, ringh bam ti hei, thow sw mak ge the. Tabui kumna duang nina cho na samei tei ni. Charynmei lat de. Warning daihmei the. Nzianmei guay, mi tuang lat bam hei nangniw kai thangc ta lana makumh mak, kalum mak, pa. Tabui kumna cho. Nang ravkaina ku lana, nang khang a ku bam thi nuh mak ge. Sunday lou khwan hei, ravkai kumei hei, suaihiam khang guang tuang de. Nang suaihiamlou ni the twna chamdanvna guang de cho. Pastor rui, thow rui pary rau khang guangmei ganv khou, mi tuang pary tei akhang tabui nai pary cho twmei lou tow khang guang de. Nang chamdanvna guangmei kiu, Ravguangc tuang, Ravguangc khou asei hei, ai hapta ta kanmei ganv khou tei, ai tan tun ta rimei guay tei, Ravguangc khou kalauh lana, asei hei, suaihiam kathan ai lou tow ni the twna, lungning chamdanvna guang tu ni. Kum mak e the, apamei nunc akai ta, ravkai kum mak ge twna, apamei rui salou puni ni, twmei zaeng khou rui guang tu ni. Nang tuang phey baanv gaymei piulouna, meic guayna khou lian ni thena guang tu ni. Nang tuang motive ta tabui cho? Christian tuang panty hei chiu mak ge. Chiu mak khe. Dulou nai, aniu Dugailungc khou, Novodaya khou azapui rui na lu swan e. Ata thuaklou the. Kummei ki mi tuang Christian tuang panty hei sauraeng pat di ge tu e. Nchumh e. Ai ni ariu the. Chiu mak ge Christian tuang panty hei. Sauraeng pat di ge. Khamnamei pat di ge. Mi kaikhunc khou rui ni nai e, athung e. Kaikhunc tuang ri ni athung e. Society tuang ri ni athung e. Kum riu, kum riu twmei ta. Mi tuang ri hei ai ni taw nganvna athung bam e. Ravguangc rui na ata kasiamhmei hei, ai charyn hei. Sanapui khou pat bammei ta akhang ni puri thena ai la the. Zipchung zipchung ni kakhang kalum the. Atuang purit tiiloumei khang Ravguangc ni ta thuanc ku the. Alungning khou kumna, kakhang ta alungning khou kadunna, katuang swnu gay, katumc gay ta kakhang ai kalum bam tuang. Ravguangc ni khalou bam e. Ravguangc ni daulou bam e. Ai Ravguangc ta thuanc ku bam tuang the. Katuang layna kummei hei, aniu ni kalum bam tuang the. Kamei pei lat sa sok lui tuang the. Meic khatni khou si pat mak, padatmei, pat mak kandiu twmei hei. Spinal cord khou operation twmei thu sw lat riu twna nzaeng di mak rui sa tuang the. Karammei na khat, kapumc gayna kaina Imphal khou lou zauc ra. Vellore, India khou Christian College galiang, Christian Medical College galiang khou kai the. Operation sw the. Operation lang khou rui na thau dam nga karam khou phungc guang a tingkum pungu zim ma thei kan the, pou le sw gay mak khe twna sa tuang the. Healing khang kalum kalum tiki, chwndaipui khang, sanapui khang Delhi thangc chang laalou kan the tw puna diu ga tuang the. Ravguangc ni zialou the. Katuang thu spinal cord lung khou di e. Kum tina kuk hakna machine akhat kazauh mak di the. Kaniw operation sw ping a sw ngam mak nga khwan tuang the, bunai bung khwan tuang the. Tarou khou rui lam bat tuang the kati hei. Karam kagut tei kai khou bammei ganv khou kata hun thangc hun thangc the. Zingbangc kalaan sw the. Ravguangc rui na kaikhunhmei ta nzian the. Mi tei mbaanv tuang panty ata Ravguangc rui na kasiamh tuang e. San khou patuang guay nei la ni twmei lat ta lu tei ningtowna, ai Ravguangc ta thuanc kuna, Ravguangc atuang purit nan re the. Nang rui atuang purit lou kalou ni ni the twna ai kumna lungning bak nga kalum bammei tuang the. Ravguangc rui katang khalou bammei thuanc ku e. Nzianmei guay, ai atuang tingkum hei riksa khou tabuang bam tiki, alungning khou peyna ramh ningtowpui tuang ni nai the. Asei, aniu tuang church khou ai, mi tuang pulpit khou dingthaumei rui ni nganv bam nung de. Neih khat akhou, aniu lu swna bammei rui kahi towlou e. Kadat datna kahi towloumei ki kumna, asei akhang nthuan guang mak nu e. Kumhmei na than, nthuan neimei patmei how mak nu e. Asei tingzin atan luai bam nu e. asei akhang nthuan guang mak nuh e. Heipui lu lakaeng hei akhou guang e. Hei tu rui ata helou e na. Mi tuang lu tei ningtow mak ganv khou, ai taw hei Ravguangc rui ata kasiamhmei kiu, atuang panty tuang value ai thay the. Ravguangc rui kalun luna ata damcloumei hei bou thay the. Ai Ravguangc ma khou, hei ta makumhmei kang khou, Ravguangc ma khou, Ravguangc na piu makmei ta mpeyna ningtow the. Hei guay ta ningtowmei kang khou, Ravguangc ai nang tuang lungpum dai khou guang lana, mei khou rawna tanganv nang agu nuhmei tuang ding e ni. Ravguangc ta thuanc ku the. Kaneimei khou rui kumna Ravguangc rui akhou ningtowlou bo. Kaganv, value of time, kaganv hei mpeyna nthuk the. Kaganv khou aniu lung tuang the. Ai sei luan devotional book kha han bam e. Aniu panty hei neih khat rui lung the tu e. Neih khat hei kaganv khat rui lung tuang the tu e. Kumna ata mpeyna kaganv tuang kabah ni taw ningtow the. Kummei ganv khou, alau ganv khou, latpiuna latrik pou suimei nunc guay kathay tu bam e ning the. Kaganv piu thaymei. Ravguangc tuang ganv de kaganv hei. Kumna Ravguangc khou ta kanmei ganv, ai chabuan swna bammei ganv khou, kaganv lam ni thay mak khe. Hei khou rui na, apanty tuang value ni Ravguangc rui damcsilou lam ai kabah thay mak khe. Lungc tuang ngam kan the, ai mpeyna suai the. Paap lam ta rui samei kiu. Heikumna Ravguangc rui thu akhou ti e, taanv dai taanv khang ata damcsilou tuang e tiki, mi thei ai kabah thay mak khwan the na. Nzianmei guay, Ravguangc rui latzan sw nimei hei, latzan sw khang chamdai mak tuang ni the. Nzianmei guay, aniu hei zauc khou, nang tuang panty Ravguangc rui na nang ta piuloumei hei, Ravguangc tuang lungpum khang guang khang lungc bam tu ni, Christian sw bam tu ni. Kum mak khe the, khui ta ra duak khang Christian sw tu cho twmei hei aniu kumna kakhat khang nai the. Nzianmei guay le, Bible hei pou khou, Bible khou sung gay datmei latrik mak khe de. Bible hei pou hei gay hei the de. Nangniw khou katiulouna bammei tuang Bible pastor rui na Bible pou khou twna katuang apps khou tiu ku bammei ta thun ku bam tuang e. Bible hei pou ni the. Nang tuang panty Ravguangc tuang lungpuang khou rui duang ni e tei thu, aniu Bible pou ni ni the. Mi khang ti hei Bible tiilou bammei tei aniu pou ra kho twmei lat hei masa nimei tuang the. Nzianmei guay le, nangniw ni net khou pou bam huayna kumna ni, how bam huayna kumna ning e. Taw thu aniu chamdanvmei ganv di the. Matthew suina padeih khou sa bammei tei pat bam the. Bangalore zay daihmei hei kabam kabam khou pat bam the. Kaniw ningning ti u thu thay mak khe. China khou the, Japan khou the, Afghanistan khou the, asalou ni ni, heikumna Bangalore zay daihmei pat lana, kai mathang mathang hei kummei guay tei zay bou bam the. Leikai leikai kumna China khou kumna dui rui pui ngai bam the. Tabui kum bam ni cho nzianmei nunc guay. Chuna chuna ndan bam tu ni. Aniu Ravguangc lat tei chuna chuna ndanna bam tu ni. Piu lak e, thuan kiu kaganv nai puni ning bam tu ni. Nei khou tiu ku bammei hei rapture katum mak puni the twna, Americamei pui nunc khou, Americamei nunc khou ni tiilou bam e. Kadai dana Afghanistanmei nunc, Muslimmei nunc khou tiilou, tithaylou bam e. Tazuangmei Hindumei nunc khou ni tithaylou bam e. Kadat dat the. Aniu chamdanvmei ganv ni the twmei hei aniu, ai kumna sei hei mi tuang la katiulou nimei tuang the. Ravguangc lat rui samei khou hei, aniu thayna thayna Ravguangc lat piu mak bam thu kum nina cho? Mi thei question dai liangmei ni. Thayna thayna Ravguangc ta, paap taanv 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 bammei tu thu, aniu Ravguangc tuang lungpuam khou rui duak lak khe twna, Ravguangc tuang lungpuam, mai kata zauczihmei nunc ta, chamdaloumei mai ta nkhwan mak khang di the. Hei khang suang pingdapmei nai pw lak khe. Bible rui sa bammei ki thu, aniu khou Ravguangc tuang bumaengc, thei dat lang nimei tuang bumaengc tiilou kan the. Mi tuang bumaengc ti hei Ravguangc ruina mei kuam guaymei tei lou ni makpui zaeng khou na, aniu ta Ravguangc tuang lungpuang khou rui duang khang twna, lau duang lou dat khang twna, Kanac Mpouh Jisu Khrista ta Ravguangc kalungning bakna tikeipui tuang de twmei athulou tow e. Kum tipui zaeng khou ruina, scripture pam bu twna, hei di dai kanmei Ravguangc tuang salvation thei thow swlou mak e tei thu, tabui kumna duang nina cho twmei lat hei meic pingmei tuang ni the. Warning dai nimei kiu mi hei e. Twna ai thu kumna la e. Nzianmei guay tabui kum bam de cho? Tabui kumna nang lung bam de cho? Nang taw niw thei pu the nuh tha, ringc pu di the twmei kiu, nang than thini, ai nthan thini twmei taw thu kati nthanna bam nimei ganv kiu di the. Twna ai kumna mi tuang lat hei arammei khou challenge swlou nimei tuang the. Emmanuel Church twna aniu kazanc phoulou the. Ai Emmanuel Baptist Church tuang member kabiumei dei twmei ni aniu question sw ni khwan the. Emmanuel Church member sw lana ringh bamlou tow mak ge the ni. Aniu suai puna de. Mei kuang lam khou tei ai mata khatna akai tow, aniu tow the. Hei bu tuang kamang ngai raclou ni. Ram saranamei de. Kanac, kapu nac khou gaanv khatna mei. Nganvmei khatna de. Kamei neih khat kadaeng khou kakai khou kalum khang kai bam tuang e. Akhou raclou pui, apouc, neih khat amang man e. Amang kiu, baanchara adaeng khou guang a, anei, Jordan dui hei kana khou. Ei, tabui kumna kanina, kum tiki kana khou twna. Dui baek kiu dai nganv nei tu e. Kanei takanv phat de tha. Takanv parap tu khou. Mei kuam ta khou ni, tu puna e, tu rau the tu e. Ping mak dai, ping mak ge. Twna ta thau rap tu rau ke. Taguatmei, mei kuam khwan kiu ranvmei, taguatmei, ranvmei, taguatmei, ranvmei, ranvmei, ranvmei na kakhwan ta talang, talang thena. Mi tuang khwan ta, talangmei khwan ta, phung ngam mak khena, bou kei the ta. Kamei bou kei the tu e. Baanchara rui na, kakhou than ni ta. Ping thau, ping the. Guang khou ni, ping the. Guang na khe. Kummei thu tingkauh chaeng tat khou twna ku the, tat the tu e. Tingkauh chaeng tat nimei, tatmei kiu gate chanei nai ta. Gate chanei kiu check sw chuyna sw e tu e. Check sing, gate sing hei. Tingkauh guang nimei, nkhamh liangmei, gate khou guang rap, ngang rap, twmei ganv khou. Kata check swmei kiu, kamuang zauc the ta. Kamuang zauc rui ki, nang muang phuam de, nang gu nuh mak khe, kum dina. Kum thu kai dat khou. Nang bam ni bam thu, taruai di the, tu puna. Kai the tu e. Taruai ram kiu, kailau, kailau na, ganv khat, ganv khat khang talou e ta. Mi tuang, hei lung tei nang gu ni the ci, nang bam the, tu puna, guang rap the tu e nu. Guang rap tu ra tiki, hei lung khou rui na, miu, miumei kui, tadi, tadi dimei puak pa ge hei tu e na. Puak pa ge rap na kamei ki pinglang, pinglang a, kau thau the, kamuang khou rui na ramh han pey re, pa re tu e. Pinglang, pinglang a, kau bam khou rui na, kau phaeng phik, pa re na, kamei kumna sa e. Heipu tuang testimony tw rui na, taruai kiu tabui cho twna, ani thay mak bam tuang e kabam tei. O, taruai hei kumlan khwan ni ni twna lou tow e na de. Bible Pou suina poumei, pou bammei nunc thay bam nunc thay diu pung e na kummei ning e, ai ta thaylou mak khe. Ziamei guay le. Hei nai tibi zaeng khou ruina, Ravguangc rui damclou tang the. Seitaan khang, Seitaan lat piumei nunc khang tiilou tang the. Mi khou hei, aniu guan mak khang Christian sw tuang e. Kum tibi zaeng khou ruina Hebrew Bible khou scripture pa bu tu ruina, hei di dai gaymei ringc bam tei, thow sw thow saloumei thei, tabui kumhna duan ni cho na samei ta. Tingkauh lam khou ni ai han palou tang niw pou kan the. Mi tei pamei ganv khou ai hallelujah kauna pou han tuang the. Charynmei ram gay, Jisu Khrista khou lwmloumei paan na khou ruina, mi tuang si kanmei mei kuang khou rui duang lana, Ravguangc tuang tingkauh guang nimei hei adih kam gay cho tw. Lwmloumei paan na khou ruina, ai kaman tii mak ge. Alung layna lwmloumei paan na khou ruina, mi tuang tingkauh ram gay guang nimei adih kam gay sw ni twmei ai Ravguangc ta thuanc kuna mi tuang Bible lat ta han tuang e. Ai copy siak naimei phungc panim tuang the, amu the. Lou nimei nai the, siaklou nu e kumna, Emmanuel Ini tuang lairik tini neih khat siak phungclou dana, lou tow na, lou pa khang tuang the ki, mulou kan the. Lou nimei nai the, copy gay mak khe, tithay pu lou te, nai tiilou puni. Nzianmei guay le, ntaw thu aniu chamdanvmei ganv di the de. Chamdanvmei ganv di the. Kandih ganv hei gay mak khe de. Maansei lungning ni bai ngam the de. Maansei lungning bai the. Kaning swn the. Maansei bang, marammei latlou lak khe twmei lungning, ai de twmei lungning hei pading the. Sosi pi ganv kiu, taw hei patna bam tuang the. Kaneimei Timothy kathumh khang ta pou kei tu the, sosi pi ganv, lou maek pi ganv gu puni na sam tei, taw pat bam ding hei ni twna lou tow the. Heikumna hei di dai kanmei salvation, ntaw aniu tuang panty nai bammei ta khou, mi hei, aniu ntaw ai thei sini ding bam, tingkauh guang puni the twmei tuang, phay ding tei ding sui mak ge the, duan ni tuang lam the twmei lat hei ai share sw nimei tuang the. Ai pari rou sui thay mak ge, kummei tiki nangniw rui kaganv gaymei tiilou puna mi tuang latkaeng hei, hei di dai kanmei ringc bam, nsana tiiloumei tuang ringc bam hei aniu thow sw thow saloumei the, kumna duan ni na cho twna twmei lat hei ni salou lu, ntaw thu aniu chamdanvmei ganv ni the twmei lat hei katiuloumei tuang the. Meic guayna khou Ravguangc tu suaihiam gayna tiiloumei sw puni tho.